mae'n rhywbeth... Mae'n gallu helpu gyda unigrwydd o ran... Mae'n rhywbeth chi'n gwneud eich hunan. A mae'n hefyd, os chi'n gallu ymgolli mewn nofel neu unrhyw lyfr yn gyffredinol, mae'n rhywbeth o ddihangfa falle. Os chi'n gallu mwynhau gwneud hynny. Felly ie, mae'n credu mae darllen yn gyffredinol yn gallu bod yn help yn llesol. Yndi, bos, yna ni bai, ydy. Tas ag yn ei blant, os ni'n bendant yn gwneud siŵr bod nhw'n darllen lot, achos mae'n hangu chyrwelion o'r byd a hefyd syniadau gwahanol bobl, bod nhw'n ffuglen neu'n ffeithiol. Neu rhywbeth tebyg i beth i ni, sydd wedi bod faction, ti'n chyd, bod nhw'n ffeithiol a ffuglen felly. Hwna'n bendant, sy'n byd gwell na darllen a gwrando gerddoriaeth na ddau beth sy'n ni'n dweud wrth bob plentyn wneud. Ie, dychmygwch byd heb lyfrau. Ac fel person sy'n fwy mewnblyg, ella bod fi'n ffeindio darllen yn ffordd hawdd o gyfathrebu. Pen da chi yn darllen, mae'r awdur yn siarad efo chi a mae'n broses breifat iawn. Os o profiad Dewi fel dramodydd, ond y profiad i fel dramodydd oedd eistedd drwy eich drama chi yn y peth gweitha erioed nes i, achos mae'r ymateb yn dorfol, ond mae'r berthynas rhwng llyfr ac awdur yn llawer mwy preifat.